Hello guys, takhum khosagana khibiwo. Aiya. Oro tongo. Ang khe tei mokol bai nukliya hwno. O lai o chwra bai o ha o chi kok kok naidi. Ha? Khaka na tabuk taisa khaka na po. Kotor himwi nadi. Nalai o se. O hai wngwi tong. Iko, iko na jo. Chikon, chikon, oh, kotor, kotor. Opo. Tini hablaijak. O thaichuk khe ekdom thokmani ma. Taklai bwthai kom thaio. Twi bo rani tongkha. Ha? Sisir. Sisir poksa. Iko kwlwi kwlwi ta bwtwi chai mano. Sarik rogo kholnai obo. Tabole kholyang. Kakung khai tongkha le chini bwkhago. Sai se maya, agi phiyokma tongo do, hinkhe khagla khe tong ta, ah rok chabla. Bwswk wngkha naigena. Wngkha. Twi bo rumu bwla pho. Ma kiri thangkha. Obono se kiri thangkha. Thaichuk bwtwi no ta. Hwnkhe hello guys, iko kakumo chwng aswk mankha, chwng kwnwi no khosalaio, hwnkhe chini pukhiri o kakumo erwi tongkha, ang saimanya tini se saimano, agi ang phiyok bwla, o chana hinwi paikha hwnkhe kisa mwnam rok khe ang twi o wngkha ri rio ta hwnkhe ang iko kakumo khosokma bini pore hwnkhe ang 150 bazar khai tongo, 150 bazar khai mai chanai tini, hwnkhe mui bo tongo, tholai awantro hwnkhe alu bazar bo khai rwsinai, tei kisa hwnkhe iko 150 bazar bo khaikha, alu bazar bo khaikha tei iko. Alu bazar bo thogo na, thole thogo hai phano ang aswk rok khai chajakya ta hwnkhe 150 bazar hwnkhe ang mar kheno thokjago, chuphung chuphung khai si aram nang ta chawi hwnkhe abo khe. Hinkhe obo hinkhe time dino, hinkhe kakumuk sungnani bagwi ang tabuk ready khaina nai tongo, kakumuk tanwi tongo, hinkhe o kakumuk hinkhe ang tabuk kakumuk awantro chanai, bono himwi chanai, lephang bai chaliya, hinkhe iko naidi kutugwi tongo, ba mar khe kutugwi tongo, hai se tini khe ang mar khe mai chasinai, kakumuk himwi hoda tei kunu kwrwi, kunu kwrwi, bono himwi se awantro khe chana nai tongo. Hinkhe tabuk hwnkha hwnkhe bolongo thanglaigwi tongo chwng bwsa bai kwnwi mwkhwtwng rok de mano hinwi ja bolongo hwnkha hwnkhe muitu lwng rok bo tongo, muitu lwng tongo o jaga o muitu rok de mano hinwi thanglaimani mwkhwtwng twijak bo tongo hinkhe tango pacha kwlwi bo tongo to ayango hinkhe chwng bwsa bai kwnwi thanglaio bo hwnkha khe muya rok naituknai hinwi sao ang hwnkhe naitukya satung tungjago ang sele o haino sele twtwi se bolongo phaimani bo logi sansuk ano koi ek din hwnkha hwnkhe ang thangjakya ta thana tini thangna khwna thangna hai khe mang tongwi bachwi no thokaima hai wngwi tongsio hwnkhe ang sati talang thango bolongo nahaila mar tongo hai se. Sok paikha bolongo tabuk nongkhor langra nakho ang. Naithok chungnai o jaga o sin. Bachai nono teisa tongkha rest khaikha hwnkhe mwsa rwnai jo. Kisa mwsa di. Ma naithok sukha sin. Pachok loi. Kasiko. Oh. Bwtwi chadrop ma khe. Nang sa ya hamba hal. Kor twi ranjak. Dorwa mang dorwa. Khum naithokmani bachini nala. Khum khai thak thak. Tabuk rok obono kholnai pressure bithi obo. Bini ro kwbangma tongo. Kholgrana. Hinkhe guys, norok nugwi mankha na eko obo kha pressure bithi kholwi tubai hai khe obo ang tabuk tiporo hinkhe bono rugwi chanai som kisa rwui kwtwi kwtwi khe ang thokjago obono. Hinkhe eko naidi ang nswngwi bo phaisa ma mwkha do obo dalmui silok ta hinkhe eko obo khe pachu kwlwi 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 abono bo haino kaham kaham ang khe thokjago pachu kwlwi bo haino bwtwi rok chakha hinkhe eko obo hinkhe gangla gangla kutok rok chanani tabuk gangla dam wng thangsuka eko ani mwkhwtwng rok ta aswkno. Bahai wngjakha ani vlog no norok comment khai sadi.